Menghayal dang ini Om Utu pagi-pagi. Ya do eh. Eh, selamat pagi lo katu torang pe pendengar-pendengar, kang. Samua pendengar. Ah, torang pe pimpinan juga yang ada di pusat, presiden dang wakil presiden, deng pembantu-pembantu presiden, sampe pa torang pe daerah, khususnya torang pe di daerah Sulawesi Utara, Bapak Gubernur, wakil gubernur, iya, wali kota, wakil wali kota, bupati, kang. Iya, sampe di kecamatan. Bupati, ha, sampe katu tu ketua lingkungan. Ah, lurah le kasiang, jangan lupa. Eh, masih ada hansip torang, Om Utu? Hansip kadang-kadang ada, Utu lia kadang-kadang nyanda. Oh, nya samua tampa, eh? Nyanda samua tampa so ada. Oke. Biasanya kalau ada acara, hansip dong kerahkan. Kalau di kampung-kampung dang. Tahu tu waktu pengucapan Utu lia ada hansip-hansip. Iyo, yang bajaga-jaga keamanan. Oh, ada, kang. Mar lain kali kok sudah pake baju hansip, tu ijo-ijo dang. So jarang dorang pake, kang. Iyo. Dorang so pake mungkin baju-baju ada tu laeng-laeng. Oh, iyo. So seragam laeng, kang. Yang penting dorang katu menjaga keamanan. Iya, betul. Iya, tu. Eh, torang pe dulu lansia-lansia. Pagi. Pagi, oma, opa, om-om, tanta-tanta, tante, om, nyong-nyong, deng nona-nona, deng ade-ade. Ade-ade, so sekolah, kang. So maso ini, so jam 7. Iyo. Mar baru sekolah negeri sto, Om Utu. Ada beberapa swasta nanti hari Senin. Iyo, belum. Torang pe TNI Polri juga. TNI Polri. Selamat pagi samua. Selamat siaga begitu, kang. Salam. Salam, kalau Polri, salam presisi. Odo. Mar selalu siaga dulu, Om Utu, kang. No, apa dang? Dapa rasa dang, setiap kali baku dapa pasang kuda-kuda terus dang. Iya. Kalau Tanta Seska bilang siaga itu bukan cuma TNI Polri yang siaga, deng suami siaga. Odo. Siap antar jaga. Ihi. Odo, memang. Om Utu begitu dulu? Hah? Begitu dulu? Mo pikir dulu. Eh, kadang-kadang kok so nyanda tapikir dang. Eh, bapak-bapak, ibu-ibu Polantas yang bajaga, kang, patroli. Dinas Perhubungan le kasiang dorang. Iyo. Eh, sementara ada operasi patu, Om Utu. Iyo. Jangan lupa kalau mo kaluar rumah bawa kendaraan, pake helm. Pake helm, siapkan samua tu surat-surat kendaraan. Betul. Jang komang serta dapa prit, bafeto lagi. Iyo to, ada tu ja bagitu. Iyo. Sapa lagi, Om Utu? Iyo, torang pe pendengar-pendengar yang ada sementara dalam perjalanan. Oh, yang da badengar di radio, di oto. Bagaimana Tanta Tinja bilang, di rumah-rumah? Di rumah tangga maupun nyanda tangga. Oh, gitu. Hei. Dorang ja tanya, "Bagaimana sih tu rumah tangga deng nyanda tangga?" Utu pe maksud tu bagini, ada tu rumah tinggi dia pake tangga. Mar sekarang kan banya rumah beton. Oh. So, nyanda ja pake tangga. Satu lantai, kang. Iyo, satu-satu lantai. Oke, yang di rumah sakit. Iyo, semoga cepat bae, ne. Cepat sembuh. Iyo, jangan lupa minum tu obat. Betul. Jangan dokter kase ngoni cuma ja sambunyi di bawah bantal. Ada tu bagitu, Siska. Kiapa so? Tako minum obat. Tako sto minum obat. Berarti nimau bae. Serta dokter periksa tu di bawah bantal, ada obat sasaja. Obat sasaja. Tako, kang. Iyo. Semoga cepat sembuh, kang. Torang pe tamang le katu ada Mike, Om Utu. Iya. Aslam, Aslam. Oh, asam lambung. Semoga cepat bae ne, Alo. Cepat bae, Alo. Iyo. Iyo. Jang lupa minum ke sana tu obat. Lain kali kok tu asam lambung itu cuma pikiran. Iyo, tu dong. Berarti Alo banya pikiran. Tanta Tin mana dang, Om Utu ini? Tanta Tin masih di, dia ada kok urusan. Oh, iyo? Oh, ada urusan, iyo, kang. Dorang ada urusan dinas. Oh, bagitu, eh. Iyo. Ada iko rakor. Rapat koordinasi. Rakor di pante, di mana? Nah, kadang-kadang juga rakor kan sekarang so boleh beking-beking di hotel. Di hotel. Oh, iya, iya, di pinggir-pinggir pante. Betul, betul, betul. Utu lia dorang da pergunakan katu kesempatan. Waduh, bagitu, kang. Aduh, kamain ngoni ini bukan. Ya, memang katu tasambung hidop. Iya, mar pulang kamari jang ngoni kira so lolos. Oleh-oleh. Iya, toh? Sadiki le so mo pulang, kang, dorang, kang. Tante Tin, minggu depan mudah-mudahan so ada yang so kangen sto katu. Yang penting katu juga, Siska, jaga itu kesehatan. Betul, betul sekali. Itu paling penting, Om Utu. Iya. Jang lupa le, jaga itu bahasa Indonesia. Oh, bagitu, jang ngoni pulang kamari kurang bahasa-bahasa apa kamari, bahasa Inggris atau apa. Lantaran di sana Utu lia dong banyak bergaul deng bule. Bule. Mar bahasa Inggris kan penting, Om Utu, kang. Kage dong pulang kamari, de sedang jalang pi Sario dong so nintau. Torang kurang mo tanya nanti, ya. Dong bilang, "Aduh, jalang kamana ini tu?" "Ini no tu jalang pi Sario." Ah. Baru do satu minggu do di Bali, so lupa tu jalang pi Sario. Ada le bagitu, Om Utu. Baru satu tahun di Jakarta, so lupa logat Manado. Nah, itu, kang. Ah, sapa itu, eh? Iyo. Lain kali sedang kage orang bilang, "Aduh, aduh, so nyanda kanal," kata. Iyo to. Padahal kasiang ayano. Maso bagitu katu manusia. Ya, itu dia, no. Ini pagi, Om Utu, torang mo bacarita apa kote, kang? Ini depe topik kata tentang penerbangan aman deng lancar. Oh iyo, betul, betul. Ini da se inga tadi, kang. Iyo, jadi tentang penerbangan ini. Dan pemerintah juga kan so buka tu penerbangan Manado Toraja. Toraja. Iyo. Om Utu mo pigi? Ya, kalau dapa frei kwa. Oh, kamu mau cari frei dang ini. Aduh, sekarang lebe co dapa frei lebe secepat. Oh, begitu, eh. Ini katu mungkin depe, yang penting katu depe, dia mo bilang mo penerbangan aman deng lancar, mo suka lancar, mar yang penting depe harga tiket juga, Siska. Ah, itu dia, kang. Jang mo suka lancar, harga tiket so kura rupa tinggi Gunung Kalabat bagitu. Eh, mar nyanda terlalu mahal ini, Om Utu. Oh, bagitu. Kebetulan high season to kemarin to, kita le sempat da jelong-jelong dong bilang, Om Utu, kang. Bagitu, eh. Depe tiket masih standar sih, standar, nyanda dang mo bilang high, rupa dulu kan. Iyo. High season, pas libur sekolah, pasti mo nae jaha-jaha, Om Utu. Manado Jakarta itu mo 3 juta. Iyo, berjut-jut. Manado Bali mo 2 juta lebe. Ah, kita pigi masih 1 juta lebe, masih Nyanda rupa harga rica dang, kang. Deng harga baras. Iyo. Masih terjangkau dang, Om Utu. Masih terjangkau. Nah, kalau harga tiket, eh. Iya. Nah, kalau soal aman deng lancar ini, Om Utu, yang torang memang ja dapati katu, tu delay, kang. Ah, betul. Bilang kwa lengkali, "Oh, penerbangan mo berangkat jam 2." So jam 5 belum berangkat-berangkat. Mohon maaf ne, tu pesawat kok terlambat di Balikpapan. Odoh, jauh dang. Serta lia tu di Balikpapan ada cicak. Dia kan so bale ke sana tu papan. Iyo, cicak kote. Dia bilang, "Ih, bukan pesawat ini, cicak tu di Balikpapan." Balikpapan di Kalimantan. Oh, di sana dang, kang. Jadi, Om Utu, kalau misalnya delay bagitu, memang katu selama pengalaman dang, Iya. ja dapa no depe kompensasi, tergantung depe jam, sesuai depe aturan dang. Iya. Ja dapa makanan, atau kalau misalnya cuma nda terlalu lama dapa roti, bagitu. Dorang ja buju deng itu dang, kang. Iyo, jadi dorang tahu kok orang Manado gampang sekali ja buju. Apalagi kong bacarita makang, Om Utu, kang. Uduh, duh, duh. Mar katu sebenarnya tu bagitu. Coba kwa, kang. Torang, apalagi ini perusahaan-perusahaan penerbangan. Kadang-kadang juga kan tu bagitu terlalu lama. Torang juga kan butuh katu ada keperluan mungkin. Iyo, mo capat, kang. Nyanda sebanding sih sebenarnya, kang, kalau mo bilang. Cuma daripada nda berangkat, Om Utu, itu lebe. Kan ada juga kadang-kadang dang. Kadang-kadang juga ada torang pe keperluan keluarga yang mendadak atau apa, perlu katu dengan tiba-tiba tu waktu. Nah, kalau kote mo aman deng lancar le, Om Utu, sebenarnya kalau tu delay masih torang boleh batunggu to. Yang paling gawat kalau dong se maju. Oh, so berangkat tu kapal ngana baru sampe. Jadi, kalau cuma rupa torang, dari pusat kota Manado ke bandara, dekat to, Om Utu. Jadi, kalau dong so bilang di SMS atau so pemberitahuan di email, "Oh, pesawat akan dimajukan berapa jam," begitu to. Oh, ada pemberitahuan, ya. Ada pemberitahuan. Jadi, jangan terlambat, masih boleh mo riki. Mar da bayangkan tu dari pulau-pulau jauh, dari daerah-daerah jauh, dari Minahasa, kong dong baru mo bilang katu tu tacapat tu pesawat di depe waktu, nah, itu yang bingung, no. Iyo, kadang-kadang harusnya sebelum musti katu kase tau jauh-jauh, jauh-jauh depe waktu. Jangan rupa Utu pe tamang satu. Sapa do, eh? Ada Utu pe tamang, dia pangbadengar skali kok ni Baober. Kage dia bilang, "Aduh, so kita ni Utu da singgung." Kiapa dang? Di tiket ada tulis keberangkatan hari Jumat, umpamanya hari Jumat ini dang. Hari Jumat 02.00. Aduh, di 02.00 kan subuh. Pagi. Jumat pagi berarti. Tengah malam. Kong dia pigi jam 2 sore. Ya ampun. Ya no. Kong kurang ngana mo nae parao ngana. Terpaksa angus. Angus. Iyo. So itu Utu bilang, "Coba lia tu tiket." Dia mo persalahkan kasiang orang di bandara. Dia bilang, "Oh, nah ini ada tulis jam 2, nah, nah, nah." Iya. Kita baru jam 1 lewat seperempat so ada. Ih, dong bilang, "Co, jam 2.00, Bapak lulusan di sekolah mana, dang?" Iyo. Iyo, ja kong dia pake, aduh iyo kang, berarti subuh. Iyo, betul. Jangan sampe katu torang ja, kadang-kadang juga kok torang ja tasala di situ, Siska. Betul, penumpang le musti tahu katu, betul kan? Musti paham dang, kalau di tiket itu ndak mungkin dorang mo tulis tu AM PM atau jam 2 dong tulis jam 2, sore jam 2. Iyo, itu pasti pake 14. 14. Jadi torang juga masyarakat musti tahu. Betul, betul. Kalau jam 2 sore itu jam 14, jam 2 siang jam 14.00. Kalau 02.00 itu subuh. Jadi dari jam, dari bakira jo no, Om Utu, kan selalu katu dia bilang 2 jam sebelum boarding. Sebelumnya. So musti ada di, so musti check in dang. So musti ada di bandara. Eh, paling baru, Om Utu, da viral kemarin kang, Pak Ridwan Kamil di Bandara Ngurah Rai, delay. Protes no, Om Utu. So itu sedang mantan pejabat dia itu bagitu. No, tetap biar mo sapa le, kalau namanya tu pesawat katu nembole mo berangkat. Kalau ngana suka berangkat apa, ngana sewa pesawat jo sandiri. Betul. Nah, selain penumpang, Om Utu, berarti depe awak le kang, awak kabin. Kabin, deng tu petugas-petugas di bandara. Musti jago-jago dorang kang. Deng kok depe kalau pelayanan kepada masyarakat yang ramah-ramah. Iyo to. Banyak juga babatanya. Ada so yang ndak ramah, Om Utu. Kadang-kadang juga, aduh, nintau sto, ja da baklai deng meitua sto di rumah, ja bawa di tampa kerja. Iyo to, jalang kali kok, kalau umpamanya kan kurang senyum kang. Utu pe pengalaman. So, Utu kok tu hari da terlambat. Oh, kong so ja dapa pangge. Ah, so dapa pangge. Atas nama itu, so ja dapa pangge di toa dang. Iyo. So di bandara. Penumpang terakhir. Iyo, penumpang kapal, oh, pesawat sementara menunggu. Utu bilang, aduh, so dua kali enam, kong Utu pigi. Nah. Masoso to, aduh, depe panjang tu ada antri tu mo penerbangan di mo ke laeng dang. So pe panjang. Kong dia bilang, "Pak, Pak, antri di belakang." Dia bilang, "Pak, saya yang dipanggil tadi itu." "Oh, mana, mana tiket?" Langsung maju, langsung maju. Maso, maso, maso. Iyo. Aduh, dorang mar, dorang so veto lebe dulu. Iyo no, katu. Ya, mar itu katu kelalaian torang penumpang juga. Bae dong nda se tinggal, Om Utu. Iyo. Paling pe maso pesawat, Om Utu langsung, Dia ada batelfon dulu di dalam pesawat tu, apa itu? Masih boleh mo terima ni orang ini? Iyo, mo tanya dulu, kan? Tanya dulu, kage katu tu pesawat so beking panas. Itu pengalaman itu. Mo pigi dang di salah satu daerah. Memang katu terlambat ya, gara-gara kemacetan. So itu sama deng Siska bilang tadi, betul, 2 jam sebelumnya. Betul. So musti check in. Kalau dia mau terlambat, no? Iyo. No, kalau dari rumah pi bandara itu udah 1 jam, berarti 3 jam sebelumnya so start dari rumah. So musti perhatikan tu waktu. Apalagi kalau siang-siang atau pagi-pagi bagini. Macet. Sama deng Utu tadi. Padahal 5.30 so dari Tondano. Pikir-pikir, ah, masih jauh panjang tu. Yah, dapa macet. Sapa da tau katu kalau Itu, no. Di perjalanan torang banyak kendala. Mo pi bandara, biar le mo manangis, Om Utu, kang. Kalau namanya macet, no mo terbang. So itu. Itu, no. Kalau kapal laut, so boleh ngana mo dusu. Mar kalau pesawat, iyo to. Itu, no. Dorang bilang, "Oh, inani keke mange wisako." Kalau kita lebe pilih, Om Utu, lebe baik kita talama di airport. Iyo, betul itu, Siska. Boleh sambil bacas, boleh dengar lagu, boleh bauni film, toh. Daripada tu mo baku dusu di jalang, kong so panik. Kong kurang da lia-lia jam. Iyo, secara kan tiket mahal to, Om Utu. Tiket kan mahal, aduh, kalau angus. Itu, no. Iyo, kalau katu dapa pengembalian biar kurang 10%, masih boleh ngana makang ke sana tinutuan. Om Utu, mar ada lagi tu da viral. Selain Pak Ridwan Kamil, tu baru-baru kita da bauni, tu pramugari da tolong tu. Jadi tu pesawat so mo berangkat to, so mo take off. Tiba-tiba gagal take off. Ditunda dang. Karena ada tu ibu minta-minta tolong dalam pesawat, ternyata dia pe anak step. Oh, kejang. Kejang, kejang. Jadi dia so se minum obat mungkin, kang. Ya, mungkin dia pikir tu panas mo turun. Iyo, iyo. Pas pesawat mo take off, malah step. Akhirnya nda jadi terbang. Jadi berangkat. Tunggu dang, heeh. Kong mar tu pramugari dang samua sigap. Ambil oksigen, cari ini, cari itu. Iyo, kasiang. Gerak cepat. Iyo, jago komang dorang, Om Utu. Dong dia bilang. Heeh, gercep satset begitu to. Jadi katu sudah no, satset gercep no, cepat-cepat begitu dang. Cepat, iya. Nyanda dang lama dang begitu. Jadi tu ade sudah no akhirnya turun depe panas, akhirnya tu pesawat take off no. Bagitu. Itu berarti katu kalau mau berarti kalau pramugari, pramugara yang kerjain musti juga dorang kase umpamanya kase paham juga tentang penanganan pertama kalau step kase umpamanya kase tentang ilmu perawat bagaimana, betul, napas bantuan. Aduh. Mar bersyukurnya ada dokter, Om Utu, di dalam pesawat. Aduh, ngana pe bilang napas bantuan, Utu kurang mo lia ni perawat, pramugari gaga, Utu langsung pura-pura step jo. Boleh begitu. Langsung dia kase napas bantuan. Kage dia buang di pintu darurat, Om Utu. Oh, so dapa tahu kalau pura-pura, Om Utu. Itu katu no kalau orang bilang, penerbangan kong aman begitu, kan? Bah, itu dia. Jadi, umpamanya pramugara-pramugari bukan cuma ada pengumuman-pengumuman atau kase-kase bajalang mo jual-jual makanan, ada di pesawat yang jual makanan. Oh, iyo, iyo, ada, ada. Mahal, kang? Mahal, no. Namanya kan tuh di atas udara, Om Utu. Dorang bilang, "Aduh, kalau makan jo nasi goreng sama di harga satu kapleng." No, di atas udara ini, Om Utu, kong makang. Jadi memang beda sensasi. Dia bilang begitu, Utu dulu pernah pengalaman. Kiapa? Pengalaman. Ini naik kapal laut. Oh, kapal laut ini. Utu dulu kan masih baroko, masih coba itu. Jangan katu ikut tiru ini, ini katu contoh yang tidak baik. Jangan ditiru. Jangan ditiru. Oke. Kong sudah ada katu tu tanta bajual tuh. Kong Utu bilang, "Berapa satu bungkus ini?" Kong dia bilang, "Kamari pe mahal skali." Kong Utu bilang, "Dok, pe mahal skali. Utu da bli kamari dari Manado cuma bagini." Dia langsung tunjung bagini. "Bapak, kalau mo suka lebe murah, Bapak pi bli sebelah situ." Dia tunjung di laut. Dia bilang, "Ada ikang hiu bajual di situ." Mar musti menyelam dulu, dang. Iyo. Dia, aduh, tanta dapa le no. Mar ya, so bagitu katu. Biar mahal. Sama deng dorang ja jual di pesawat. Biar mahal, mar di atas udara. Karena mau terjun payung ke bawah. Lapar, no. Lapar. Masa torang pi pa Om Iker dulu? Iya, nya riki di atas. So nya riki mo makang rahang tuna pa Om Iker. Itu no, Om Utu. Memang itu depe sensasi tuh beda, makang di atas laut, di atas udara. Ya, kalau lebe mahal, ya so bagitu, no. Betul, katu, no. Iya. So lagi bacerita, so talewat. Torang pe topik kote hari ini tentang penerbangan aman, lancar. Sabantar ada depe narasumber, ada Pak Ambar Suryoko, SE, MM, dan juga ada I Wayan Bakti Kinandana, AMD. Wah, jang lupa, depe host, Priscilla Sumampo Balebu, Duh, lengkap, SPD. Lengkap dong. Lengkap. Cuma nomor KTP dorang nyatar. Hafal sih kita. Om Utu hafal nda KTP? Nyanda, no. Nyanda. Jadi torang mo istirahat dulu, Om Utu. Istirahat dulu, mo dengar dulu ada yang mo disampaikan. Oke. Oke. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Wih, keren banget nih. Katanya ada obat herbal bisa mencegah sakit gigi seumur hidup. Ada hoax tuh. Widih, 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 widih. Ini juga keren nih. Ada sumber energi baru, PLTH, pembangkit listrik tenaga hampa. Iya, itu juga hoax kali. Lu bacanya apaan sih? Aduh, pantesan portal abal-abal lu baca. Kalau mau baca berita yang lengkap tapi udah verified, mulai dari berita nasional, internasional, olahraga, gaya hidup sampai hiburan, lu cukup klik rri.co.id. Di situ lu juga bisa streaming RRI Digital. Aduh, makanya cek-cek dulu biar gak kegocek di rri.co.id. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Baober. Masih ada Om Utu deng Tante Seska. Torang pe topik utama tentang penerbangan aman dan lancar. Mar, boleh no ngoni musti mo kase tau kamari, mungkin ada kegiatan, ada pengalaman-pengalaman pribadi, iya toh. Yang penting jangan ngoni mo pinjang doi, kasiang. So mo tanggal tua. So tanggal tuur ini. Sapa tau ada yang mo info kamari, kiapa tadi da macet gara-gara apa itu. Kita curiga kwa itu, Om Utu, penerimaan SK. Iyo, sto kang. Ada penerimaan SK sto. Kalau Korpri kemarin tanggal 17 toh upacara toh. Biasa kalau tanggal 18 kurang Korpra. Kopra. Mar katu yang pasti, kalau ada penerimaan SK bagitu, P3 atau PNS baru, bersyukur. Oh, iyo no. Iyo toh. Kalau tadi Seska, oh, tuh kasiang, lantaran macet kurang lari-lari. Lantaran MC so pangge-pangge gitu, silakan dari bidang ini, di sebelah kiri sudah apa, sudah banyak sekali no. Utu bilang bukan main. Kalau cuma apel-apel laeng, pe sadiki skali orang. Kurang ja paksa. Apel penting. Berarti ini penting skali katu, apalagi dorang lari-lari. Oh iyo. Ih, Pak Gubernur kage so ada, mo pimpin apel, kong dorang belum datang. Kong samua tertib, oh, Seska, Utu lia. Nyanda biasa apel-apel laeng di bawa-bawa pohong. MC kasiang kurang ja bilang bagini, "Mohon payung-payung ditutup." Oh, nyanda panas komang ini. Iyo, rupa ini mendung, iyo toh. Ya, kadang-kadang menghadap kok ka muka. Kong tu tanta bilang, "Ih, ta pe skincare semua kena sinar matahari." Ih, betul, Om Utu. Kok Om Utu tahu sih? Om Utu tahu ini isi hati para ibu-ibu, betul. Mar tadi nyanda no. Memang katu, memang tertib. Oh, tertib. Deng nyanda panas toh. Tadi kok Utu dapa lia lantaran memang nimbole bajalang. Taprop skali, ya. Taprop skali. Mar ya so bagitu. Biar jo, biar nimbole bajalang, yang penting katu ada sadiki-sadiki dang. Sapu-sapu dalam salah-salah so terjebak kemacetan. Mar tetap tertib, kan? Iyo. Bacerita tertib, Om Utu, di atas penerbangan le musti tertib tu penumpang. Musti tertib, iyo. Bukan cuma katu tu maskapai, tu pramugari yang so siap dang samua. Ih, betul. Ini penumpang-penumpang yang mungkin punya pengalaman boleh bagi-bagi, Om Utu, kang. Apa sih yang masih torang ja beking yang kira-kira ja menghalangi itu penerbangan aman deng lancar? Om Utu mangaku jo, masih ja pasang handphone to, kalau take off. Masih. Wah, sedang selama perjalanan da pasang terus. Oh, tuh hanya ada signal di atas. Nyanda ada signal. Oh, so download dulu. Iyo, so musti ada lia depe cerita-cerita, cerita-cerita lucu-lucu. Oh, begitu, eh. Aduh, kita sering sekali, Om Utu, dapa deng orang yang kalau mau take off masih pake apa? Handphone. Padahal kan dong bilang tu paling kritis skali tu 11 menit pertama to. Iya, heeh. Tu kata berapa menit banae, kong, heeh, tu take off dang. Jadi setidaknya sabar dulu, Om Utu. Eh, babuka Facebook no, berarti kan da signal to. Heeh, iyo no. Betul. Mode pesawat ke. Aduh, gawat skali. Masih banya. Mungkin ngoni ada pengalaman-pengalaman atau ada yang mo kase tau kamari. Ini ada dari Marlon. Halo, Marlon. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Seska. Pagi, bae. Bicara tentang penerbangan, aduh, kita ada pengalaman. Apa do, eh? Kita ini ada dari Balikpapan, pas Om Utu kok bilang tadi Balikpapan. Dari Balikpapan, nyanda baku dapa deng cica, jadi. Baku sedu kata Om Marlon, kang. Dari Balikpapan mo ka Manado. Kong sudah ada ta pe tamang satu kasiang baru nae pesawat. Oh, bagitu. Kong Om Marlon kata bilang bagini, "Aduh, memang gaga skali kote ngana pe kampung ini." Kampung apa? Tomohon dang. So lewat di atas Tomohon. Ah, so di Tomohon. Eh, ses, berhenti akang, kita so mo turung. Kong Marlon bilang begini, "Aduh, pe kuat skali, pe biking malu skali." Oh, Tuhan. Dia kira sto ini nae apa, bintang manguni. Tu bos-bos dulu dang, Om Utu, Maria so bagitu kasiang. Kang, orang baru pertama nae pesawat. Ta bilang, "Nanti turung di bandara." Iyo. Babadiang jo. Maria so bagitu, orang itu cuma tatawa, no? Iyo. Ya, mungkin maklum. Terima kasih. Ta nyanda mo bilang, ta nyanda mo bilang tu Om turung di Tomohon pe nama, ne? Oh. Rahasia berarti, kan? Terima kasih, Om Ober dan Tante Ober dari Tante Ober, Om Ober. Om Marlon ini memang dia so bawa depe tamang, Om Utu, pagi-pagi, no. Mar banya, Om Utu, memang yang baru ja nae pesawat, masih banya sampe sekarang. Betul. Padahal so 2025, kan? Banya apa, pengalaman-pengalaman. Utu dulu pernah le. Iyo, aduh, banyak sekali pengalaman. Apa do, eh? Ada tu Utu pe tamang. Utu kan dulu katu sama, apa, biar so tua begini, mantan kemarin wartawan. Aduh, dang. Iyo, to. Kong ada acara di salah satu daerah. Kong pemerintah antar kemana. Dari RRI Om Utu, dari instansi ini, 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 ini. Kan sudah. Ini Utu dengan Utu dari RRI, deng ada Utu pe tamang dua. Satu pegang kamera, satu depe reporter. Oh, bagitu. Ternyata kote ini orang da pegang kamera ini, bilang jo ada dari salah satu dang televisi. Oke. Kong? Ternyata kote ini orang pegang kamera ini baru le pertama nae pesawat. Sudah, sudah serta apa, da berangkat kote, depe tamang ada se pasang akang tu depe, apa itu, dia bikin pengaman, seat belt. Iya. Iya, tu pengaman, sabuk pengaman, sabuk pengaman. Iya. Tu di pinggang. Iya, serta semua turung kan biasa baku iko, baku iko tu ke dalam pesawat. So turung ini Utu deng Utu pe tamang tu reporter salah satu televisi. Torang so bajalang, so bajalang jao, kurang kage ini pramugara badusu. Ih, ta bilang, "Ada apa ini?" Torang apa to? Ada apa gerangan? Kage torang ada biking sesuatu di pesawat. Kong dia bilang, "Mas, mas, mas, kenapa? Itu teman kamu ketinggalan dalam pesawat." Dia kote Siska, dia ada dudu, dia nintau mo buka. Nintau buka. Dia nintau mo buka, jadi, aduh, dia le kok malu mo bilang to. Biasa kan, ibu atau pramugari atau bapak pramugara itu, tolong akang mo buka. Tau jo orang Manado to gengsi tinggi. Dia so buka kata ka sana kamari. Aduh, kong torang riki saki, perut kiapa ngana? Kong se tinggal ta nintau buka. Memang beda, Om Utu, dengan apa, safety belt yang di oto to. Iyo, cuma main tindis, kang. Ini kan ngana musti mo tarek. Tarek dulu, buka angka ke atas. Apalagi tamang satu sto da biking memang pe kancang skali. Aduh, mar itu no tu pengalaman-pengalaman. Itu no. Jadi boleh, Om Utu, sebenarnya kalau baru pertama kali mo nae pesawat, lia depe tutorial, kang. Iyo. Cari-cari video di media sosial banyak kwa. Tu orang-orang ja se ajar mo ba check in, mo nae pesawat. Kalau katu belum, masih ada yang belum tahu dang, Om Utu. Padahal kan pe nae kamari kan, pe nae kamari kan ada tu pramugari ja kase bilang tu, "Oh, bagini, bagini, bagini." Mar tau jo kok kasiang, gengsi tinggi. Iyo. Ih, paling gawat kalau so mo pake depe pelampung dang, lebe soe, lebe nintau. So musti tau. So musti tau tu bagitu di saat-saat kadang-kadang kan umpamanya torang mo pi buang aer, so di atas pesawat, ya. Kurang kage dorang se pengumuman kemari. Pake itu sabuk pengaman lantaran di muka cuaca agak buruk sedikit, ya, jangan ke sana kemari, ya toh. Dia dapa bilang bagitu, no, memang. Ini ada yang se inga, Om Utu, di chat, ada Arifandi, Mas Fandi. Pagi, Ba Ober, katanya tabea, tabea. Cuma mo babilang, operasi Batu Samrat dari tanggal 14 sampai 27 Juli 2025. Jangan lupa bawa kelengkapan kendaraan. Makase, Mas Fandi. Betul, terima kasih so ingatkan, so ingatkan. Apalagi kan torang ini, Ba Ober, banyak yang da babadengar di jalan. Iyo, dalam perjalanan. Sambil berkendara, hati-hati di jalan. Jangan lupa itu surat-surat supaya torang nyanda ada kendala di perjalanan. Kalau dorang mo dengar operasi patu-patu bagini, Om Utu, yang dong mo cari tahu, yang dorang mo inga bukan untuk mo bawa kelengkapan. Dong mo cari tahu di mana tu sweeping. Pokoknya sadiki lah semua beredar tu list-list daerah-daerah polisi ja razia dang. Iya, iya, iya. Aduh, bukannya dorang mo sadia tu kelengkapan to, mar dong mo cari tau, eh, di mana kong dong mo menghindar no, Om Utu? Iyo, betul no. Ini ada dari Frankie. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi, Frankie. Om Ober deng Tanta Ober. Iyo. Biasa kwa Om Utu pe par kata ada yang Tanta Satu, Tanta Tin, ada deng Om Alo. Mar ini dengan tanta yang cantik. Dari Frankie. Oke. Ada mo bilang tentang penerbangan aman dan lancar. Ini kan torang kan Minahasa mo pengucapan. Supaya torang pe sudara-sudara dari Jakarta deng Surabaya so lama, so ada di pa torang, so nginap pa torang. Lantaran mo suka kata lia bagimana pengucapan di Minahasa. Oh, bagitu. Tentang penerbangan apa dorang cirita, tako da babakerja kore-kore dodol. Kong badengar ini Ba Ober. Aduh, supaya katu nyanda mo angus, napa dia da kase dia sementara bakore. Bagoyang dodol. Bagoyang dodol. Odo. Jadi kasiang torang pe apa, dia pe apa, HRG, harga kang itu. Harga tiket memang stabil, rupa Tanta Ober da bilang. Terima kasih untuk pemerintah. Terima kasih. Biasanya kalau ko ada acara-acara bagini, aduh kasiang. Iyo, betul. Depe harga tiket mahal. Bukang cuma dapa tako, so deng dapa mara le. So nda mo tapulang. Terima kasih. Jangan lupa pengucapan hari Minggu, kata. Makasih, oke, dari Om Frankie. Om Frankie yang sementara bagoyang dodol. Sambil babadengar. Iyo. Jang lupa. Kalau masih ada sisa hari Senin bawa akang kamari. Odo, dodol paling enak dodol dari mana, Om Utu? Dodol dari Minahasa, Tondano. Odo, bagitu, eh. Baminya-minya. Baminya. Pokoknya, kalau misalnya mo suka penerbangan aman deng lancar, bukan cuma tu tiket so musti bli PP, Om Utu. Karena kadang-kadang torang so bli kasiang, eh, mo pulang so bingung bagimana ini to. So musti bli PP le, supaya katu mo pulang le lancar to. Betul. Jangan lupa tadi le, torang jadi penumpang yang tahu aturan, kang, Om Utu, kang. Betul. Eh, ada lagi tu masih ya orangnya tasala, Om Utu, tu baku sedu di atas pesawat talebe. Iya, iya, boleh katu itu. Jangan. Namanya penerbangan itu kan, dorang bilang itu, dorang bilang, ya, saat-saat dorang bilang, ya, kurang di ujung jari torang pe kehidupan. Ah, berdoa juga. Iyo. Banyak deng berdoa. Mar biasanya, Om Utu, kalau cuma sandiri babadiang. Iya. Nanti ja baku sedu talebe kalau rame-rame. Jadi berani to. Iya. Ini dari Mansur. Halo, Assalamualaikum. Mansur. Waalaikumsalam. Om Utu deng Tante Seska. Iyo. Aduh, kalau bicara tentang penerbangan aman, memang kadang-kadang juga cuaca yang menentukan. Oh, bagitu. Pernah kita ada pigi satu daerah, kong cuaca, kadang-kadang jantong ja turung jo no. Jadi samua torang pe kepercayaan, torang so bilang. Bagitu, semoga samua katu aman deng lancar. Iyo. Dan juga cuaca juga mendukung. Terima kasih dari Om Mansur. Iyo, penting sekali, Om Utu. Karena kan tu pesawat mo tumbus tu awan-awan tebal. Iya. Atau kalau dia baujang, so mo turbulens, aduh, gawat sekali memang. So itu, betul, Om Mansur. Iyo, so itu lengkali, Siska, kalau apa waktu dia pe, so ada pengumuman dari dorang bilang, apa itu? Kalau kotoran dulu dia bilang stewardess. Aduh, apa ini? Pramugari. Oh, tuh. Bahasa dulu-dulu itu. Bahasa dulu-dulu. Kalau pramugara apa tu dia bilang? Zaman dulu, eh? Zaman dulu. Kalau katu, kalau dorang so kase pengumuman, itu tinggal ditampa, perkuat, perketat itu apa, seat belt atau sabuk pengaman, iko jo kasana. Iyo, berarti mo ada turbulens. Iyo. Karena kalau dia badiri, takutnya jatuh. Kong tatoki atau apa, di atas pesawat nda bisa pertolongan yang parah-parah tu, Om Utu. Paling pertolongan pertama katu. Iyo. Ini ada dari Gladys. Halo, Gladys. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi, bae. Senang sekali ja badengar-badengar Ba Ober. Apalagi ada Om Utu deng Tante Seska. Mo tanya kwa, ada terlambat sadiki tadi, kang. Iyo. Banyak. Om Utu tadi kasiang ada macet. Macet. Macet total. Wih, 17, kang? Iyo. Ada mo bilang kwa, ini tentang apa, penerbangan aman deng lancar, kang. Oke. Cuma kok kita pe pengalaman tu hari di salah satu maskapai, kita ini ada ketinggalan barang. Oh. Jadi umpamanya dari Makassar, jadi tu barang serta kita turung di Manado, tu barang nyanda ada. Serta cek per cek, ya tu barang kata dorang ada tasala kase. Salah kase di, jadi masih ada di Bandara Makassar. Oh, bagitu. Ya, semoga jo kasiang semua maskapai lebe tertib supaya kalau mo bilang aman, supaya deng lancar. Nah. Jangan terjadi hal-hal yang demikian rupa kita. Betul. Biasanya kalau kita pe pengalaman, Om Utu, langsung torang pigi di konter lost and found. Di airport biasa ada. Iya. Toh, jadi supaya kalau misalnya ada barang yang tatukar, atau ada yang mungkin nda ada, masih di tampa transit sebelumnya, nanti dorang mo data di situ, no. Iyo, betul sekali. Kadang Sejauh ini aman sih, Om Utu, karena katu kan di airport ada CCTV toh. Jadi tu orang yang da ambe itu pasti dapa tahu sapa, pasti bisa mo dihubungi dang. Iyo, atau kadang-kadang juga memang ada apa, umpamanya nggak delay atau ganti pesawat. Ah, itu no. Itu no tu kadang-kadang tu apa, barang-barang, torang pe barang tacecer atau tatinggal di salah satu bandara. Heeh, walaupun lama pasti mo dapa sih. Pasti ada. Tu hari no ada bilang, tapi tetap dong bilang, "Oh, batunggu jo nanti dengan kata pesawat berikut." Nah, itu dia, no. Cuma katu lengkali so ada kendala to. Iyo, no, mo batunggu. Lengkali batunggu, lengkali, oh, nanti besok. Aduh, mo pulang Tondano ini. Iyo, kong kita mo baganti deng baju apa dang? Mandi di bandara ini kage. Ini ada dari Boy Boboy. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi bae. Bro Utu dengan Sis Seska. Dengan samua penggemar, pendengar di mana saja berada. Salam sehat, ne. Salam olahraga. Jaya. Semoga jo penerbangan ini lancar-lancar jaya. Dan samua bisa tiba di tempat tujuan dengan aman. Amin. Itu jo ne, tomohon hadir dengan cuaca dapa lia, semoga cerah sadiki. Oh, bagitu. Oke, dari Boy Boboy. Semoga kang yang lagi mo pigi bandara ini, atau kalo jam bagini biasa kurang, Om Utu, kang. Biasa tu subuh tu ada, kang. Dari Mei, selamat pagi, Ba Ober. Iya, Tanta Seska deng Om Utu ada mo bilang kok tentang lancar deng aman penerbangan. Kadang-kadang juga ya torang da delay dengan penerbangan yang bukan cuma berapa jam, kadang-kadang setengah hari. Bagaimana le kang? Kalau mo bilang lancar, belum terlalu lancar sto. Semoga katu samua akan diperlancar. Terima kasih. Kembali. Oke. Delay setengah hari lama sekali itu, Om Utu. Mar kalau tu bandara airport nyaman, kang, ada tampa kursi pijat, toh, boleh mo batunggu. Ada tu orang dia bilang apa? Disko pedi atau apa itu? Oh, mani pedi itu. Oh, biasa refleksi, biasa pijat-pijat. Itu jadi kayak atur kuku dang. Oh. Apa? Mani pedi, manicure, pedicure. Wiki Pedi kata nama orang itu. Itu Om Pedi. Itu kok ini kadang-kadang sambarang jo. Mohon maaf, kadang-kadang ada kata-kata yang salah-salah kata. Iya. Iya, mar sudah so boleh ini, so boleh. Ih, so mo berita ini, so mo berita, kote torang dua ada asik bacerita. Yang pasti sebentar ada dialog Forum Kawanua tentang topik penerbangan aman dan lancar. Jam 9, kang? Jam 9. Oke, Om Utu so pi mana ini? So mo biasa, so mo bajalang-bajalang, lia-lia keadaan kota Manado. Oke, dang. Kita le so mo bale di tampa tugas, Om Utu, eh. Oke, dang Seska, terima kasih ne so batamang akang. Iyo. Ya, terima kasih samua yang da babadengar. Nanti baku dapa ulang. Oke, dah.